graduate. Yuh know, mi nuh feel like graduate. Mi seh di white man seh. Thank you, Jordan Calabar. Okay. How am I going to receive it? Through me. Through you? That's how you gonna give me. She going to push it through you. Yo, you ever hear that yet? Eh? Okay, fine, now you're smart. If mi get a mil, it nah done. If mi get a mil right now, mi a put down di money first and buy thing and thing in different way. Mi can know how mi a go go forward to da million dollar deh fi spend it. It nah done. If yuh a jam cut up bloodclaat. Yuh think seh mi get a million dollar now, mi a done? It nah done. If mi get a million dollar now, mi siddung pon it. And mi a 200,000 weh mi a write. And mi a come back down to one likkle special and one likkle one weed and hold it. Instead of million dollar nah done deh. Yuh a bloodclaat done mi smart. Nah done. So how long now yuh nuh go town? Alright, we left town inna when mi a 20. Dat a which year? Inna about 70 something. Yuh hear dat? 70 something. Yeah, something. So how old are you now? Inna 80. And mi a 65. You are 65. Yeah. A 45 year, man. So 45 year. Mi condemn town. Hey, hey, this a town. This a history. This a history. No, this, di man seh a 10 year nuh go a Mardi, a 45 year him condemn town. No, this man yah, no, Boy, no. Mi feel like mi fi just get a vehicle and just carry yuh, go show yuh di world. Because, yes, yes, yes. Jah Jah. Yes, for real, for real. Jah Jah. For real. 45 year. Long, yuh know, man. So yuh ever see Mobay and dem place deh, Ochi? If mi ever see dem, and mi know dem know di road. Oh God, no, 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 no. Oh God. Oh, this place up there, no, man. Hey, put up on YouTube, man. Make some, yeah, make some money. Dat is make some money. No, man, dat is make some money.